Kutamandidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene watisonkhanitsa tonse m'malo ano, ndipo msonkhano umenewu iyeyo adali ataukhazikitsa kale inu ndi ineyo tisanaganize za msonkhano, ndipo sitikadauzemba munjira ina iliyonse kupatula kuti kukhala pano ndi kukwaniritsa zimene Allah subhanahu wa ta'ala adatilembera. Komanso Allah amene tikumutamanda apa ndi amene adatilenga ndi cholinga, amatisamalira, amatipatsa zosowekera zimene ife timampempha, koma sadatisiye pa dziko lapansi pano mwachibwana basi. Adatisiya pa dziko lapansi pano ndi cholinga. Ndipo Allah amene tikumutamanda apa ndi yemwe tikakhala umoyo uno tidzabwerera kwa iyeyu, ndipo adzatifunsa za nthawi yomwe iyeyo adatipatsa, ulemerero umene iye adatipatsa, komanso mtendere wina uliwonse umene inu ndine tikukumana nawo mu moyo uno tisanafike mu tsiku limene lili losakayikitsa, lomwe lili tsiku lobwerera kwa iye. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala madalitso ake, mtendere wake upite kwa omaliza mwa atumiki amene ni Muhammad ibn Abdillah, amene adatiphunzitsa ifeyo zoyenera kuchita ndi zosayenera kuchita. Sadaonjezere kapena kupungula kwina kulikonse, koma adafalitsa utenga kufikira kuti Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula kuti chisilamu chakwanira iyeyo ali moyo. Allah asangalale nawo amene adavomereza mugulu oyambirira mu m'bado uno utenga umene woyitanira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amene Allah Rabbul Izzati wal Jalali adasangalala nawo akadali moyo, komanso iwo adasangalala ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala adawalonjeza. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala asangalale nawo onse amene anabwera pambuyo pa iwo akutsatira chiphunzitso chimenechi, komanso ndi ife amene tikuyesetsa kutsatira chiphunzitso chimenechi ndi kufikira pa awo amene adzakhale akutsatira chiphunzitso chimenechi kufikira tsiku la chiweruzo. Mukuyankhula kwanga sindiyankhula zambiri, koma ndingopitiliza pamene adasira Sheikh chigawo chakummawa chija. Tonse tachitira umboni kuti chisilamu sichingakhalepo ngati palibepo al-aqidatu sahiha, ngati palibepo chikhulupiriro chimene chamangidwa mu mtima ndi kukhalanso cholondola. Ndipo tazindikiranso kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala samalandira kuchokera mwa anthu ntchito zawo illa idha sahhat aqidatuhum, pokapoka chikhulupiriro chawonso chikhale kuti ndi cholondola. Choncho aliyense amene akulowa mu chipembedzo cha Allah posakhala kudutsira mu khomo la chikhulupiriro cholondola, ameneyo ntchito zake zonse ngakhale atazichita molondola sizimalandiridwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye zimenezi ndi zimene adatsindika mwachidule mu chigawo chakummawa chija. Tsopano pano timafuna tiyang'ane gawo limene lili tsinde la aqida. Tikamati aqida taona kuti ndi zimene zamangidwa mu mtima ndipo zimaonekera ku ziwalo za munthu. Choncho chimene chimakhala kuti chamangidwa mu mtimamo chili ndi manthu wake, kapena kuti chili ndi tsinde limene limakhala kuti tsindelo likaonongeka gawo lonse la zimene munthu wazimanga mu mtima laonongekanso. Ndipo tsinde limeneli ndi gawo la at-tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula maayati mu Qur'ani angapo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadalenge mtundu wa ziwanda
komanso mtundu wa anthu illa kupatula liya'budun Allayo tidzimpembedza. Ndiye maulama pa aya imene akufotokoza kuti Allah wayamba ndi kukana kenako wavomereza, wayamba ndi nafyun kenako wabwera ndi ithbatun. Nafyun kukana kumene Allah subhanahu wa ta'ala akukana ndikonena kuti sadalenge mtundu wa ziwanda komanso sadalenge mtundu wa anthu, kumeneko ndikukana. Allah akukana kuti sadalenge mtundu wa ziwanda komanso sadalenge mtundu wa anthu. Ndiye inu ndi ineyo tikayang'ana pa dziko lapansi ndikupezapo mtundu wa ziwanda komanso ndikupezapo mtundu wa anthu, tibwera ndi funso kuti Allah mu Qur'ani mukukana kuti simudalenge majini komanso simudalenge anthu, koma bwanji tikupeza anthu ndi ziwanda? Ndiye pakubweranso yankho pa aya yomweyo, ndipo yankho limeneli ndiko kuli kutsindika, kuvomereza. Illa ndiye kuti munthu sangapezeke pa dziko lapansi komanso chiwanda sichingapezeke pa dziko lapansi kupatulapo pa chifukwa chimene Allah akuchinenacho. Illa ndiye kuti aliyense amene ali mugulu limeneli, mugulu limene Allah akulitchulali, ndiye kuti ndi zolengedwa ziwirizi, majini ndi anthu. Allah sadawalenge illa kupatula cholinga chakuwalengera awiriwa liya'budun, kuti amutani, amuchitire iyeyo ibada. Ndiye kuti wina aliyense amene sakuchita ibada akusemphana ndi cholinga cha chilengedwe chake. Anthu amakhala pa dziko lapansi sadziwa kuti adachokera kuti komanso sadziwa kuti akulowera kuti. Anthu amakhala pa dziko lapansi sakudziwanso cholinga chakukhalira kwawo pano pa dziko lapansi. Kukacha mpaka nakuda zimene amachita iwo ndi zofanana, komanso zimene amachita iwo mkati mwakemo mulibemo kumupembedza Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho anthu amenewa akutsutsana ndi Allah, akutsutsana ndi Allah munjira yanji? Iwo akukhala pa chifukwa china posakhala chifukwa chimene Allah adawatani, adawalengera. Komanso wa qawluhu ndi mawake Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Sadabweretse mtumiki Allah subhanahu wa ta'ala ku umma wina uliwonse, ku mtundu wina uliwonse wa anthu, ku mbado wina uliwonse wa anthu. Allah sanabweretseko mtumiki kupatula kuti mtumikiyo chomwe amachita ndi kuwayitanira anthu mu ani'budullaha, kuti ampembedze Allah, zomwe zikugwirizana ndi cholinga chimene Allah wachitchula kumayambiriro, illa liya'budun, ani'budullaha. Sadawalenge Allah anthu kupatula kuti apange chani? Ibada. Ndipo Allah sadatumize atumiki kupatula kuti atumikiwo adali akuwayitanira anthu ku ibada ya Allah, wajtanibu taghut, ndi kuwaletsa at-taghut. Tisunge mawu a ibada komanso tisunge mawu a at-taghut amene ali ndi zolembera azilemba. Tisunge mawu oti ibada komanso tisunge mawu oti at-taghut, chifukwa tiwatanthauzira kutsogoloko. Kenakonso Allah subhanahu wa ta'ala kuyankula kuti wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Ndipo inu anthu komanso ziwanda mpembedzeni Allah, musamphatikizire iyeyo ndi china chilichonse. Tisunge mawu achitatu oti shiriki. Mawu yamba ndi ibada, mawu achiwiri ndi at-taghut, mawu achitatu ndi ashirki. Mawu yamba ibada, mawu achiwiri at-taghut, mawu achitatu ashirki.
Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mwini wake yakuyankula kuti wa'budullaha, ndipo inuyo mpembedzeni Allah, muchite ibada kwa Allah, wala tushriku bihi shay'a, ndipo musamuchitire iyeyo shiriki ndi chilichonse kapena wina aliyense. Ndiye mmodzi wa masahaba amene adali mu m'bado wabwino kwambiri, amene adafotokozera Sheikh Mamawa kuti sipadzabweranso m'bado wabwino kuposa m'bado umene udakhala mu nthawi ya mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Amayi ndikupempheni musalongolole, si zinthu zaulemu pamene wina akuyankhula inunso nkumayankhula. Chifukwa pamenepo ndiye kuti sitimvana iyayi. Munthu sumamva kuyankhula eti umamva utatseka pakamwa. Amene anali abwino mu umma unowu, mu m'bado uno, amene adaphunzira kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mmodzi wa iwo yemwe ndi Muadh ibn Jabal, amenenso mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamutumiza kuti akawayitanire anthu ku tauhidi. Adamutumiza iyeyu ku Yemen chifukwa cha kuzama kwake maphunziro a aqida. Akunena kuti kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala li, ndidali kumbuyo kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pachokwera himar, bulu, ndipo mtumikiyo adayankhula kwa ine kunena kuti ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad, kodi iwe ukudziwa haki ya Allah paka polo wake? Tikati haki ya Allah ndi chinthu chimene Allah akuyenera kuti achitilidwe. Tikamati haki ndi chinthu chimene wina wake amakhala kuti akuyenera kuchilandira. Pabanja mkazi amakhala ndi mahukuku zoyenera kuchitilidwa, komanso nayenso mwamuna amakhala ndi zoyenera kuchitilidwa. Ifake timati haqqu zawj wa haqqu zawja, haki ya mwamuna komanso haki ya mkazi. Mkazi wokwatiwa mahaki yake ndi kupatsidwa malo okhala, kuvekedwa, kudyetsedwa, kuchotseredwa chilakolako chake, kulangizidwa pamene iyeyo akusempha nsewu, kupatsidwa malangizo ndi zina zotero kuchokera mu zimene zafotokozedwa mu Chisilamu. Zimenezo ndi zimene mkazi akuyeneka kulandira kuchokera kwa ndani? Kwa mwamuna wake. Palibepo apa zoti akakumangireni nyumba kumudzi kwanu. Chifukwa ambiri mwa akazi mmati mukakwatiwa banja limakhala business. Amuna anga akanimangire nyumba kumudzi kwathu. Chifukwa maona ngati mwamuna akakukwatirani ndiye kuti ndi haki yanu kumangiridwa nyumba. Zimenezo sisi kuchokera mu Chisilamu, ndi za Chikristu. Komanso mwamuna ali ndi mahaki amene inu mukuyeneka mukwaniritsire. Haki yoyamba ndi kumumvera pamene wakulamulani mu zinthu zosasemphana ndi sharia. Kuwamvera bambo wanu ndi kumumvera mwamuna, chimene chili chofunikira ndi kumumvera mwamuna. Pamene ena amanena kuti tinakumana mano ali mkamwa. Ine bambo anga andilera kuyambira ndili mwana, ndikasiye kuamvera bambo anga ndikamvere mwamuna wanga? Bambo wanu atata adwala, mwamuna wanu ndikukukanizani kukaona, inu mukuyeneka mumvere zimene mwamuna wanu akuza. Alhamdulillah. Tiphunzira eti? Naam. Mai anu akuyitanani, simukuyenera munyamuke musanatsanzike kwa mwamuna wanu mpaka na mwamuna wanu yakupatseni chilolezo. Haki imene mwamuna akuyeneka kulandira kuchokera kwa inu ndi kutsanzikidwa inuyo mukamachoka pa nyumba.
sizomamuza mamuna kuti ndachokapo. Mukumuza mamuna kuti mwachokapo, wakupatsani chilolezo ndani? So izi ndi zina kuchokera mahaki amene mkazi akuyeneka kutani kupereka kwa mamuna wake. Mamuna wanu mukuyeneka kuti mumukwaniritse chilakolako chake. Ngati inu mwatopa, chimenecho si chifukwa choti munene kuti nenda topa lero. Ngati mwatopa, chimene mukukhalira kubanja ni chani? So zinthu ngati zimenezi ndi zimene tikuyeneka tikwaniritsirane pakati pathu. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala nayenso potilenga ifeyo ali ndi chinthu chimene akuyeneka kuti akwaniritsidwire. Allah ali ndi chinthu chimene akuyeneka kuti timutani timukwaniritsire pa iyeyo. Ndiye mtumiki akumufunsa Muadhi, atadiri ma haqqullahi ala al-ibad, kodi ukuchidziwa iweyo chimene kapolo wa Allah akuyeneka kuchikwaniritsa pa Allah? Ndiye Muadhi akunena kuti qultu, ndidati Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ndi mtumiki wake ndi amene akutani akudziwa, yankho ndilibe. Ndiye qala mtumiki anati chimene Allah akuyeneka kuti achitiridwe an ya'buduhu, ndichoti iyeyo apembedzedwe. Allah chimene adatikira pa dziko lapansi pano, chimene ife tikuyeneka kuti tichikwaniritse tisanayambe kukwaniritsa zinazo, ndi zoti Allahyo an ya'buduhu, apembedzedwe, wala yushriku bihi shay'a, ndipo asapatsidwe shiriki, asapatsidwe iyeyo shuraka, abwenzi. Allah asapangiridwe shiriki, kapena asapatsidwe abwenzi, au niddan, kapena opikisana naye. Inuyo kungokhala kuti mukuswali koma mwapita kwa mbewe kuti akakupempherereni, inuyo simunampembedze Allah, mwatsutsana ndi chani? Ndi haki ya Allah. Inuyo kunyamuka ndi anzanu aja amene akunena kuti banja lawo likuyenda chifukwa anakatenga chitumwa kwa sing'anga, inu ndikunyamuka nawo limodzi ndikupita kwa sing'anga ndikukatenga nanunso chitumwa, pamene popo simudakwaniritse haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kunyamuka inuyo ndikupita kwa aja amavala chikofia aja koma amalemba zolemba papepala amene ali matarasimu, ndikukakupatsani matarasimu onena kuti pakhala chikondi pakati pa inu ndi amuna anu mukakayika m'madzi osamba, inuyo simunakwaniritse haki ya ndani? Ya Allah. Ngakhale mutamavala hijabu, ngakhale mutamavala niqabu, ngakhale mutamaswali kasanu patsiku. Ndiye mtumiki akunena kuti atadiri ma haqqul ibadi ala Allah idha fa'alu dhalik, kodi Muadhi ukudziwa tsopano chimene Allah akuyeneka kuwachitira akapolo wake iwo akakwaniritsa haki yake, akampembedza Allah mosamphatikizira ndi chilichonse, posampatsanso bwenzi kapena opikisana naye, akapanga zimenezi, ukudziwa zimene Allah akuyeneka kuti awachitire? Ndiye Muadhi akuti qultu, ndidati Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ni mtumiki wake na amene akutani akudziwa. Qala mtumiki anati alla yu'adhiba man mata la yushriku billahi shay'a, iwowa chimene akuyeneka kulandira kwa Allah ni choti Allahyo asadzawalange iwowa ngati amwalira asakumuphatikizira ndi chani? Ndi china chilichonse. Osanena kuti amene asakuswali ndiye sakalangidwa, sadanene kuti amene samasala ndiye sakalangidwa, sadanene kuti amene amasala ndiye sakalangidwa. Chifukwa anthu alipo amene amasala, alipo amene akuswali, alipo amene amavala hijabu, alipo amene apita ku haji, alipo amene apanga maumura osiyana-siyana, alipo amene akuthandiza anthu osauka kumapereka maswadakati, koma ndi anthu amene yushirikuna billahi laylan wa nahara, amakhala akumpatsa Allah wopikisana naye usana ndi usiku. Kusonyeza kuti amene wawa sali mugula osakalangidwa eti. Amene wawa ndiye kuti akalangidwa. Chifukwa chani? Yemwe wampanga Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu kukhala yekha ndi kumampembedza iyeyo posamuphatikizira china chilichonse, amene sakalangidwa. Wa inzana wa insaraq, ngakhala atakhala kuti wachita chiwerewere kapena watani waba.
Koma uyo amene sakuchita chiwerewere, sakuba, akuswali kasanu pa tsiku, akupita ku haji, akusala, akumumvera mamuna wake, amavala hijabu, koma amapita kwa asing'anga, wallahi akapya. Ndipo akakhala kumoto abadan mpaka nakalekale. Amene wapita kwa asing'anga nukatenga konda ine. Amene yola adzisala, ola adziswali, ola akhale wa ulemu. Ola akazi azinena kuti nanga tipali mayi wa ulemu mmudzi muno, nda akazi auje. Iweyo sukatani? Sukalowa kujani. Kusonyeza kuti ndi zinthu ziwiri zimenezo zomwe zili zosathawika. It's either tigwiritse tauhidi kuti tikalowe kuti kujanna, kapena tigwiritse shiriki kuti tikalowe kuti kumoto. Basi ndi zinthu ziwiri zimenezo. Kusonyeza kuti Chisilamu sikinagone pakuswali kasanu pa tsiku. Chisilamu sikinagone pankhani yokhudza kusala mwezi wa Ramadhani. Chisilamu sikinagone ina amayi kumapita mmadawa, kukwera bus kandi minibus kandi lole ulendo kaya wakuti ndikumati pamenepo mukupanga za Chisilamu. Chisilamu sikinagone pa zimenezo. Chisilamu cha munthu chagona pachani at-tauhid. Chifukwa liula kuti Chisilamu, maulama akutanthauzira kuti al-islamu huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid. Tikati Chisilamu kumeneko ndiko kugonjera mwa Allah kudutsira muchani mutauhidi. Wal inqiyadu lahu bit-ta'a, komanso kukhala odzipereka ku malamulo a Allah, kuwachita malamulo a Allah mosanyinyirika. Allah watilamula inu ndine zambiri. Anayankhula apa Sheikh kunena kuti aqida imapangitsa malamulo a Chisilamu kukhala opepuka kwa munthu. Ngati maswahaba amathamangira kuchita nkhani ina yake imene alamulidwa, ndi chifukwa chonena kuti mwayo munali chani? At-tauhid. Ndikupatsani chitsanzo cha Sulaim radhiyallahu anha. Sulaimu ndi mkazi amene inuyo mukuyeneka mutengere chitsanzo pambuyo pa ummahatil mu'minin, pambuyo pa akazi amtumiki sallallahu alayhi wasallam. Sulaimu adakwatiwa kwa Abu Talha. Abu Talha choyambirira atabwera kwa Sulaimu, Abu Talha asali nsilamu. Abu Talha adali kumucha Madina, amapanga business yogulitsa tende. Ndi atabwera kwa Sulaimu kudzafunsira banja, osati chibwenzi, banja. Abu Talha asali nsilamu. Sulaimu adayankhula mwaulemu kuti ndithudi mwamuna ngati iweyo Abu Talha ndi mwamuna osayenera kukwanira banja. Adali mwamuna wakhalidwe labwino, komanso adali mwamuna wochita bwino, wolemera m'Madina kumucha. Koma ine Sulaimu siningakutani? Siningakuvomere banja. Chifukwa chani? Ndiwe mushiriki. Iweyo siwe ndiwe opanga shiriki, ukumapembedza mafano. Suma nkhulupirira Allah. Ukadzango obwerera mu Chisilamu, mahali yanga imene ndidzavomere kuti Abu Talha andipatse, mahali yanga idzakhala chani? Kubwerera kwako mu Chisilamu. Ndi akazi angati lero amene akuchisiya Chisilamu chifukwa chotsatira mamuna? Ndi anga ambiri. Akuti amuna a Chisilamu akandidyetsa insha Allah. Ndi ochuluka ma insha Allah. Mwamuna wa Chisilamu pajazoyenda mmutu mwake ndi za mitala basi. Akandikwatilira mkazi wina, kuli bwino ine ndikakhale mkazi wa mwamuna amene ali wa Chikristu, bora azikandikonda basi. Ine ndizikapita ku mzikiti, azikapita ku chalichi. Sulaimu choyambirira zimenezo sada pange. Chitsanzo chimenecho chosonyeza kukhazikika kwa tauhidi mwa iyeyo. Ndiye taonani nkhani yayikulu imene ndifuna kuyankhula pano ndi ali ndi Abu Talha. Tsopano Abu Talha wabwerera ku Chisilamu,
wamukwatira iyeyu Sulaim adabereka mwana kanyamata. Ndiye kanyamata kamene kakada amwalira. Koma munthawi imene kama mwalira kanyamata aka kanali katadwala, ndipo Abu Talha adakasiya kanyamata ako kakudwala. Kumapita ukasakasaka pamene amapita ukagulitsa kukasakasaka mariziki kukagulitsa chani tende, business imene amapanga. Koma Sulaimu atadziwa kufunikira kwa kumumvera Allah, osati kumvera mamuna koma kumumvera ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Atamwalira mwana wake adamusambitsa ndi kumukulunga musanda. Inu pakachitika maliro pa nyumba panu chimachitika nija? Kumango kudubuka, maso kutupa ngati bili mankwe, palibe chimene machita ngakhale kusambitsa m'bale wanuyo simmasambitsa. Mmadikira anthu ena akunjira akuti azikasambitsa. Pamene Chisilamu inuyo amene muli ana amfedwa anu kwanu sikulira. Kwanu ndi kukonza maliro. Kusambitsa olo atamwalira amuna anu, muwasambitse muwaveke sanda. Wamwalira mwana wanu, musambitseni mvekeni sanda. Kumpemphereraso pati pamene. Muchisilamu zote akazi saswalira janaza ndi zabodza. Akazi muchisilamu amaswalira chani? Janaza. Ndiye Sulaimu atamusambitsa mwanayu, adamuveka sanda ndi kukamubisa malo ena ake nyumba momwemo. Ndikuwayankhula anthu amene adali pa khomopo, monga ngati hadithi yakufotokoza ni Anas ibn Malik. Anas adali mwana wake wa Sulaimu ochokera kwa ndani? Kwa Malik, mwamuna wina amene adasiyana naye banja mbuyo. Ndiye adauza kuti musakambe zokhudza maliro Abu Talha akabwera pa nyumba pano, nditamuuze ndine. Inu ndiye kuti ndi mafoni alerowa mukanawayimbira amuna anuwo pompo foni ngiti ntamabwerani kuno kwachitika maliro. Kusakupeza mtima eti? Kusakupeza mtima. Kuona ngati kuti maliro ndi chofunikira kwambiri kuposa amuna anu. Maliro sofunikira kwambiri kuposa amuna anu. Amuna anu kukuzani kuti musapite ku maliro, inu mukhale nyumbamo. Musatani? Olo musavomere. Amuna anu kukuzani kuti musapite ku maliro. Olo maliro ali abale anu, inu musatani? Musapite. Ngati muli amayi atauhidi zimezo mukapanga. Ngati mwango bwera kuno kudzangomva izizi zitulukira uku, zilowa kuzitulukira kuti? Sulaimu atabwera Abu Talha, panalibe wina aliyense amene adayankhula zokhudza maliro nyumba. Abu Talha wabwera anamulandira bwinobwino. Inu amuna anu kungofika mwayambapo mabiru. Kuyambapo za mabiru mwamuna kumpasa nkhawa. Pano munangosiya upanda ndiwo. Pano palibe zakuti. Makala achata. Inu mukumuza mwamuna makala ata usiku akagula kuti makala.